Rev. Father Brian naagira ngu abantu babi babagwereire kubaita n'ahabw'ekyo beerinde barekye kusiiba nibazeerera hamwe n'okuriisaguzibwa. Mwirinde ki? Abantu babi hati Kristo tarakyariho, ba Yuda turikutandikaho, ba Herode hati n'okwikya abaana barakyariho ni bengi. Ogu hoona naagira ngu abaitsi b'emibiri hamwe n'abarikusadaka abaana beyongyeire nikwo kushaba abaana kwegyendesereza. Babi bakabakora nabi, siko? Aba baagiraho n'okushembera kandi baayegaita aha bandi ab'enyikiriza ya Roman Catholic okujaguza ekiro ky'abaana ekirikumanywa nka Innocent Child's Day omu nsi yoona ekirikubaho biro biri 27 by'okwezi kwa Ikumi-n'ebiri buri mwaka. Omu gandi makuru, Abakristaayo bashabirwe okuguma nibatooreza Stefano Orikwera barikusaasira abo abarikubakora kubi. Obutumwa obu buhairwe Rev. Patrick Byaruhanga Ohuumwire okuruga omu kanisa ya Bwetare omu buriisa bwa Kikagati obwo abaire nabuurira aha kanisa ya Kyezimvire Church of Uganda omuri Isingiro. Abampurikiize nimbashaba ngu mutakaayanga abakubakora kubi, kureka mubashabire Ruhanga abasaasire, reero ku arikuheza kubasaasira naabahindura abantu barungi. Iwe akafa naabashabira kandi omugisha. Mbwenu nitwetenga naitwe abari omu nsi omu, abazigu baitu abarikutuhiiga n'abarikuturwanisa tubashabire omugisha ahabw'okuba orikuhoora enzigu ni Ruhanga. Omu kushaba oku, beegaitsirweho Wilber Kanyijuka hamwe n'omuny'eishengyero wa Isingiro South Alex Bakunda kandi ogwo ahaireyo emyenda y'ebitengye erikuza kujwarwa aba Church Choir hamwe n'emipiira erikuza kwejunisibwa eminyeeto. Mbwenu bakangambira baagira ngu nize ekyetengo ky'okuhindura yunifoomu ezo kugira ngu nimwenda ngu mujware yunifoomu ez'ebitengye ngu ahakuba timukyenda kugira ngu yunifoomu egi nooshusha ngu egume omu kanisa omunda biri bigume nibikoresa hamwe nka harufu n'ahandi. Ekyo nangambire n'ekishuba ninga n'amazima? Mbwenu ku bangambire nabuuza nti, Ekyo kyakikwayo n'abantu bangahi? Nikwo nabuurize omubuurizi akangira muri abantu 20. Kandi twatunga omugisha ogw'okwakiira Assistant Political wa Honarebo Bakunda kandi owatureetera ebitengye by'okujwarwa aba Church Choir. N'ahabw'ekyo nitubusiima munonga tutaine bugarukiro. Kandi twasiima MP waitu munonga na n'omujwekyerwa we owahitsya obutumwa. MP waitu ayebare kutusindikira ebi yatusindikire ebitengye bya Church Choir nka yunifoomu kandi n'omujwekyerwa we nawe twamusiima. Robert Bwabwe ashabire eminyeeto okwekwata gye hamwe n'okwejumbira omu by'emizaano. Abari omu bihuumuro abahumwire nitubashaba ngu mwekwate gye mureke kujabirira omu kihuumuro omu, abandi nimuza kuza omu siniya waani, abandi omu siniya ya kana, abandi omu siniya ya kataano n'eya mukaaga n'ogumizamu. Mwekwate gye murinde future yaanyu y'amagara g'eminyeeto. Amakuru aga gashakwa Keta Tuzarirwe na Nagud Fatuma.